Yo, Celtics, itagos nyo. Para kay Daddy Tatum yan, pare. Embiid, step, ma'am. Rebound. Nice! Ito na yung comeback nila. JB, it's your time. Bo, wag pilitin ang tres na naman. Nakakadikit na tayo. Jaylen Brown. Jaylen Brown, sabit. Counted. Bang! Galit na galit, oh. Galit na galit. Para kay Daddy Tatum yan. Panalo nyo yan, pare. Animal. Guys, ang ganda ng sipat ko dito, guys, ha. Naka-raise to 10 ako dito sa 76ers. Tapos yung match winner, Celtics. Pag nagkataon, pare. Grabe, Nostra. Pag nagkataon, Nostra, par. Pensa, ha. Grimes, Embiid. Naku. Putang ina mo, Embiid. Ayop ka. Pilay pa yun, nakatres pa. Bigay, Kalbo. Mali 3 seconds ka dyan. Ano ba kasi yan, Kalbo? Pinipilit na naman ni Kalbo. Mahaba pa yan, oh. 7 minutes pa yan, oh. Keita. Rebound. Awa. Tangina, di umawa. Ayop, yawa. Isa na lang kanina, eh. Isa na lang, pare. George Paul, birthday boy. Back to Embiid. Naku, wag naman. Rebound. Ang init ng laban. Game 7, par. Grabe. Tambakan kasi yung Celtics, eh. Uy. Tangina, sabi ni, traveling, eh. Inagawa mo, Jaylen Brown. Si Embiid na lang tumitira lagi, ah. George Paul, birthday boy, step back. Rebound. Nice. Convert. Nice one. Yan, libre. Kalbo! Bang! Isa na lang, pare. Daddy Tatum kasi, kagabi na available, eh. Nung natayaan na, kanina paggising out na. Kung alam ko lang out si Daddy Tatum, eh. Raise to 10 ko na, tsaka match winner, 76ers, yan. Taas pa ng odds. Pero kaya yan. Adyo pa si JB, oh. Never say never. Good day. Shot clock. Uy! Tangina, tumawag. Ano ba yun, rep? Late call. Tatlo na naman. Jaylen Brown, take over mode na. Last 5 minutes, Jaylen Brown. JB. Uy, pilit na naman. Nice one. Wala ba sabit yun, rep? Kung sa SGA, free throw yung tatlo. Sabit yun, ah. Porkit hindi nagpa-flop, ayaw tawagan ng foul. Yun na naman, oh. Mainit yung dalawa. Embiid, Jaylen Brown, oh. Foul! Kalambot naman ng tawag. Problema pangalawa, pare. 59-96, tatlo na naman. San tres kaya? Ulto. Richard, walang silbi si Kalbo? Bakit naman dalawa na yung questionable na tira ni Derek White, ha? Yung sa ilalim, tsaka yung tres na yun, ha? Eh na naman sila. Okay na yung offense nila kanina, eh. Good day. Nakawala! Rebound. Uy! Nice one. Goaltending. Nice! Ayun, oh, di ba? Huling-huli ka, BJ. Shit, last 4 minutes. Yan na. Tabi kayo dyan. JB na bahala dyan. Bully ball na yan. Naku. Kalbo. Nice one, Keita. Nice, foul. Penalty. Wala na palang challenge. Pasok mo. Nice, isa na naman. 99-98, guys. Itagos nyo na yung match winner, please. Para kay Daddy Tatum yan. Ano na naman, lagi sa kanila yung pasahan, no? Ang inararo. Short, nice one. Bigay. Pritchard, gana ka naman, Pritchard. Parang palamuti ka lang dyan, oh. Okay. Jaylen Brown, libre. Kala ko yun na yung panglamang. Medyo maalat pa rin talaga. Maxi, to Embiid, corner 3. Tamingi, rebound Keita. Nice one, Keita. Dos lang kasi, tangina. Dos lang. Mamaya na yung trace. Jaylen Brown, pull up. Ano ba naman? Ayaw humulog. Sino kaya makakahulog yan? Si Sam Hauser kaya patirahin nyo? O kaya si Pritchard? Di pa tumitira yan si Pritchard kanina pa, eh. Kalbo, depensa mo yan, birthday boy. Naku, iwan. Tapal ka, boy! Kay Kate. Tapal ka, boy! Ulang. Pritchard, ayan na! Corner! Pritchard. Ilang open yun? Ang daming open shot na yun. Hindi pa rin mahihulog. Game 7 na yun. Patay kay Maxi. Yun lang. Tangina. Sabi ko na, eh. Bawi ka agad. Nice one. Wala! Bobo ka. Ang ina mo. Libreng-libre na sana. Ililay up mo na lang. Chill lang. Mahaba pa yan. Yan na. Tabi kayo dyan. Mismatch yan. Tabi kayo dyan. Nice one. Kita. Putang ina mo. No! Ika na si Embiid, gago. Wala na si Embiid, oh. Pilay na, oh. One stop. Pilay na si Embiid, pare. Pilay na si Embiid.
Maxi! Maxi! Maxi ka. Holy! Grabe si Maxi, par. Ang lala. Hindi pa rin kailangan ng tres, ha? Hindi pa rin natin kailangan tumres, ha? Tira. Tira, White. Hauser, 4-3. Ang ina, wala talaga. Ayaw talaga humulog yung nila. Grabe, ang lala. Ang lala, par. Sayang yung mga tira. Kay Maxi pa yung bola. Help. Good D, good D. Good D, good D. Rebound. Rebound. Nice one. Okay, may chance pa yan. May chance pa, may chance pa. Wala na, pilay na si Embiid, oh. Atakihin nyo si Embiid. Pilay na si Embiid, oh. Jaylen Brown. Pull up 3. Ayaw talaga. Isa pa. Isa pa. Kalbo. Ayaw talaga. Ang lala, par. Ayaw humulog talaga. Ayun, oh, ang lapit na nun, oh. Gago na hyperextend yata yung ano ni Embiid. Tinamaan ni Maxi. Grabe si Embiid, par. Android talaga. Android din. Maxi, sablay mo isa, Maxi. Sablay mo isa, Maxi. 20 seconds. Isang tres, para isang tres. Hauser, 4-3. Wala na talaga. Ayaw na humulog, par. Ayaw na humulog. Ay! Wala! Na, par. GG, par. GG, Pritchard. Lati dito. Wala kasi si Daddy Tatum, eh. Agabi available, eh. Ang gising ko out na yun. Sa akin, nag-76ers ako dyan. Tanginang yan. Alam ko na.